Хӗрарӑма чыслар, нумай ачаллӑ аннене шухӑша тӗпе хурса Шупашкарта ҫулталӑкри ҫемье республика конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ӑна Раҫҫейри аннесен кунне халалланӑ. 10 ҫул ытла пӗрле пурӑнакан мӑшӑрсене пултарулӑх, ӗҫченлӗх, социаллӑ яваплӑх, туслӑх, спорт енчен хакларӗҫ. Пурӗ пилӗк номинаци. Финалта 28 ҫемье мала тухма тӑрӑшрӗ. Хӗл ларса ӗлкӗреймен, анчах тӗрленӗ кӑҫатӑпа киленме, ӑна хатӗрлеме вӑхӑт. Ҫӑм нуски, алсиш ҫыхса тӗрлӗ-тӗрлесе ларакан ал ӑстисене асӑрхамасӑр иртеймӗн. Кашни район, хула хӑйӗн маҫтӑрӗсене янӑ кунта. Хӗрарӑма ӗҫ илем кӳрет. 158 ытла ҫемье кӑҫалхи «Ҫулталӑк ҫемье» конкурсра ҫӗнтерме шут тытнӑ. Финала вара 28-ӑн тухнӑ. Ҫак чыслӑ ята илме тивӗҫлӗ ҫемьене пурте чӑтӑмсӑр кӗтрӗҫ. Ача-пӑча пултарулӑх ушкӑнӗсем залра ларакансене хаваслӑ юрӑ-ташӑпа савӑнтарчӗҫ. Сывлӑх сыхлав министрӗ Алла Самойлова палӑртнӑ тӑрӑх, республикӑра кашни 12-13 ҫемье нумай ачаллӑ шутланать. Ҫавӑнпа йышлӑ та туслӑ ҫемьесене патшалӑх сертификатсемпе тата ытти ҫӑмӑллӑхпа тивӗҫтерет. Малашне тӑватшар ача ҫуратма тӗллев лартма сӗнчӗ министр. Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчи Михайловсем Чи ӗҫчен ҫемье номинацире ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем ял пурнӑҫне питӗ юратаҫҫӗ. Пилӗк ача усрава илнӗ. Ялта ӗҫ нумай ӗнтӗ, мӗн тем те ӗҫлеме тытӑм. Выльӑх-чӗрлӗх, унта ҫӗрӗшӗ нумай. Ачи-пӑчи халь нумай ван. Ну, ачи-пӑчи хавас ӗҫлеме лайӑх. Ӗҫлеме лайӑх. Нумайӑн пурӑнма та лайӑх, ӗҫлеме те лайӑх. Мӗн чухлӗ нумайӑнрах, нумайраххӑн, ҫавӑн чухлӗ лайӑхрах пурӑнма, савӑнӑҫлӑрах. Пӗччен пурнӑҫӗнче пурнӑҫ мар, конечно. Атӑлҫире ӑнӑҫлӑ ҫемье ята кӑҫал Адюковсем тата Фунтиковсем илме тивӗҫлӗ пулчӗҫ. Шупашкарти Илья тата Эльвира Ивановсем пултарулӑхра палӑрнӑ. Социаллӑ яваплӑх енӗпе Улатӑр районӗнчи Алтышевӑри Анатолипе Вера Володинсем ҫӗнтерчӗҫ. Вӗсем 10 ача усрава илнӗ. Ҫӗмӗрлери Дмитрий тата Марина Нестеренкосем чи туслӑ ҫемье шутланаҫҫӗ. Кӗҫех вӗсен ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килмелле. Комсомольски районӗнчи Хирти Ӗнелти Григорийпе Ольга Прокопьевсене «Спорт ҫемйи» номинацире чысларӗҫ. Кашнинех асӑнмалӑх парнепе, телевизорпа, бензопочкӑпа, блендерпа савӑнтарчӗҫ. Ноутбука тӗп парнене «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурсра мала тухнӑ Алексей тата Марина Егоровсене пачӗҫ. Вӗсем сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн наркотиксене хирӗҫ кӗрешеҫҫӗ. Вӗсем 16 ҫул пӗрле пурӑнаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Андрей Шоклев, Республика.